Lu tawa kagak pantes. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang, sayang, enak didengar buat bercanda. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, gagah belum duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi. Sayang disayang, lagu Betawi bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Pepesan kosong ini lakonnya. Sayang disayang, enak ambil beli Orang yang sengir harus disindir, orang yang sengir harus disindir, orang yang centil harus disentil. Dapat undian. Kalau emang dapat duit warisan, pikirin nih rumah, pikirin, cari rumah, pindah. Emangnya orang kaya aja boleh nyanyi? Hah? Kegembiraan itu kan hak orang semua. Yang miskin juga boleh nyanyi. Emangnya kenapa orang sengaja di situ? Cuman yang gue pikirin, dapat duit, senang, kenapa nggak mau pindah, mau tempatin rumah orang? Hampir bini gua nggak bisa bunting per sekarang, lo tau nggak? Nehi muke lo. Tetap peraturan. Biar gua ninggalin bekas rumah orang, nerusin. Tapi kan peraturannya masih 6 bulan lagi. Jadi gua tuh di sini masih punya hak. 6 bulan lagi. Ngomong lo, gua yang punya hak. Kalau gua panggilin Hansip, gua panggilin RT, keluar lo. HTKT, Hansip, RT, camat lagi didatengin sini, gua takut. Panggil saudara laki lo. Nggak tahu, ha? Mati laki lo, mati. Bapak udah tahu. Lu diam, gua mau ngomong. Laki gue lagi ngurus kredit bank. Apaan? Apa gua nggak sadar? Apa? Kredit bank. Bang. Kredit. Oh, jadi laki lo ganti profesi dari tukang tambal ban jadi tukang kredit. Enak aja. Lagi ke bank. Kredit bank nih buat usaha sepeda, bengkel sepeda. Beli alat-alat sepeda. Lu tahu apaan kredit bank? Tahu. Apa? Itu yang kredit di bank. Yang terak kredit, bukan, ce, bayar ce. Bukan, yang kata begini mah tuh, yang begitu tuh. Yang kayak kepala lo. Pokoknya gue tahu kredit bank. Udah titik. Udah laki lo. Oh, dia lagi mencairkan itu. Lagi uang. Iya, ngairin, lagi dicairin, Cek. Cek lagi diairin. Iya. Dia tadinya dia beku, jadi diairin. Oh. Jadi ngalir. Cari kutu air. Enak aja lu, pokoknya nanti kalau gue orang Jawa gue beli semua, gue beli sama lu-lunya. Mampu kagak sombong lo. Tuh barang-barang danto. Buktinya sampai sekarang masih numpang lo. Enak aja. Tahu diri dong. Dunia itu seperti roda, tahu nggak? Berputar di atas di bawah. Siapa tahu nanti gue di atas di bawah. Ada siang, ada malam. Langit ada bumi. Ada kurus, ada gendut. Ada botak, ada botak. Ada gembrot, ada gembrot. Lu kurang ajar pada lu ngomongin. Nggak tahu diri kan lu numpang. Tahu diri, ini diri. Duluan sih di situ begitu. Jadi ngajarin yang nggak benar sama anak-anak, tau nggak? Lu kok bisa sewot banget Kamu sih dari lu? darah tinggi kalau Aku saudara nggak pakai tinggi, harus tinggi dari dulu. Bun, apa tuh, apa, apa? Ngapain, ngapain? Gua gulung ini aja. Ngapain lu? Sombong lo. Ini udah kecil, udah gede Miskin, lo. sombong lo, miskin, sombong bagaimana kaya lo? Harus zaman sekarang harus miskin tuh harus sombong. Biar miskin asal sombong. Masya Allah. Eh, gua kasih peringatan sekali lagi. Ya, cepat-cepat cari rumah. Biar bini gue cepet bunting. Eh, soal bunting mah urusan lo, kok urusan gue. Kalau dasar gabuk. Rumah nggak bisa bunting, nggak udah aja. Gua dikerepek. Nih, Dok. Lihat dong tuh anak-anak gue. Sehat-sehat. Eh, lihat tuh. Susah. Semuanya lo menang dulu lo. Enak aja lu ya. Iya. Indung kepala lindung. Laki siapa perutnya lembung. Balik Apa lo kata? lagi. Apa lo kata? Apa lo kata? Kodok belentung, kodok belentung. Emang lu kodok belentung? Hah? Emang lu Kembung, kodok Mak, kembung. Eh, Bu Ati dengerin dulu. Apa? Gua lelaki begini lo katanya kayak kodok belentung. Enggak. Nah lo kodok apa? Eh, gua nggak bilang kodok, nggak Kodok bilang begencet lo tau nggak? Kodok begencet. Senang Makan lo. banget. Kalau gue jalan lo maju, kalau gue maju lo mundur. Biarin, kayak kereta. Bawaannya resen aja. Indung, indung kepala lindung. Janji orang di sini bandung. Anak siapa pakai kerudung. Mata melirik kaki kesandung. Pakai kerudung. Mata melirik kaki tersandung. Asik. Sampai pagi. Halo. Maaf nih ya, Ah, iya. saya ganggu orang lagi ngamen nih. Eh, maaf. Enak aja ngamen, ini kan rumah saya. Oh, sekira yang punya rumah belum bangun. Menghina orang lagi. Eh, si, kayak itu ya. Kayak ansip yang kita tuh ya. Bang Masih. Iya. Yang giginya keluar, Mak. Lu tawa kagak pantes. Aja geletak-geletak kepala anak orang ini dipitrain, tau nggak? Baru punya anak satu. Wah, anak saya sudah banyak, banyak 7. Tapi semua yang 2 di sini, yang lainnya saya titipin sama emak, sama mertua, saya bagi-bagi. Oh, saking baiknya tuh.